Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg uas hmov thiab tshua. Yog hais tias koj tsis ua dab tsi no, thov caw koj muab lub sij hawm me ntsis los mloog kuv piav txog kev paub tej yam uas koj tsis tau paub thiab tsis tau hnov dua. Qhov phom sij ntawm kev haus npias. Peb yeej paub zoo lawm hais tias kev haus npias no nws yog ib qho lom zem thiab ua rau peb ntaus phooj ntaus ywg, ua rau peb tsaug zog tau thiab ua rau peb muaj kev lom zem tsis nco qab kev nyuaj siab. Yog li ntawd cov kwv tij kwv npawg, cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus, tiam sis mas peb tsis paub hais tias thaum lub sij hawm uas peb haus npias ntau lawm, es nws yuav muaj kev phom sij dab tsi rau peb lub cev, rau peb tus kheej. Qhov ntawm no kuv kuj xav paub qhov tseeb hais tias thaum uas yus lub cev tau txais alcohol ntau tshaj li qhov yus txais tau nyob rau hauv yus lub cev lawm, thiab txhua txhua hnub yus haus cawv haus npias tas li ntawd nws muaj tshwm sim dab tsi. Qhov thib ib ntawm no, yog hais tias yus haus npias haus cawv txhua hnub haus tas li, nws yuav ua rau yus lub siab tsis muaj zog, thiab ua rau siab to qhov, li lus Nplog hu hais tias tab ab xej. Tib neeg lub siab yog ib qho uas tseem ceeb thiab ua hauj lwm hnyav tshaj plaws nyob rau hauv peb lub nrog cev. Yog li ntawd thiaj li xav kom peb lub siab muaj zog tas li, tsis txhob cia tej yam uas tsis zoo coj mus rhuav tshem ua kom tsis muaj zog. Yog thaum uas peb lub siab los yog peb lub tav tsis muaj zog lawm, nws yuav ua rau peb ib ce sab thiab yuav muaj mob ntau yam tuaj. Qhov thib ob no yog ua rau yus lub raum tsis muaj zog. Yog hais tias yus haus npias txhua txhua hnub txhua lub sij hawm, nws kuj yuav ua rau yus lub raum tsis muaj zog ib yam nkaus thiab. Vim rau qhov npias nws muaj ib co xas hu ua alcohol no, nws mus ua rau yus lub cev sab, ua rau yus lub raum ua hauj lwm hnyav tuaj thiab tsis muaj zog. Tsis tas li yog hais tias hnyav tuaj lawm kuj yuav ua raum tuag tau. Qhov peb ntawm no yog ua rau plawv tsis muaj zog. Yus lub plawv kuj yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv yus lub cev thiab. Yog hais tias yus haus npias los yog haus cawv ntau tshaj li qhov uas yus lub cev txais tau lawm, kuj yuav ua rau yus lub plawv dhia ceev tuaj, ces tom qab ntawd yuav ua rau yus mob ntshav siab tau. Cov hlab ntsha ntawm yus lub plawv dhia nws yuav dhia tsis xwm yeem, nws yuav muaj kev phom sij rau cov hlab ntsha uas xa cov ntshav mus yug rau yus lub hlwb. Yog li ntawd kev haus npias no nws kuj yog ib qho uas muaj kev phom sij rau yus lub plawv ib yam nkaus thiab. Qhov plaub ntawm no yog ua rau peb lub hlwb tsis zoo thiab tsis meej pem npaum li qub lawm. Nej puas pom tej tus neeg nyob rau tom tej ntog kev nws tuav rawv hwj cawv los yog hwj npias, nws hais lus tsis meej pem, thiab thaum uas nws twb tsis tau haus lawm los nws pheej npaij tas li, nws pheej hais lus tsis yog lus zoo nkaus li ib tug neeg vwm. Qhov ntawm no kuj yog ib qho uas yog peb haus cawv los yog haus npias tshaj li qhov uas peb lub cev txais tau lawm, nws kuj yuav ua rau peb lub hlwb cim nco tsis zoo npaum qub tuaj. Yog haus ntau tshaj li qhov uas peb lub cev txais tau, peb yuav zoo ib yam li ib tug neeg qaug cawv mus tas li. Yog hais tias zoo li ntawd lawm ces peb yuav yog ib tug neeg puas hlwb tau. Qhov tsib ntawm no yog ua rau yus ntsib kev phom sij. Ib tsoom me kwv tij kwv npawg cov uas hmov thiab tshua, peb puav leej pom hais tias thaum uas tib neeg qaug cawv lawm, es nws tsav tsheb los yog nws mus tom tej yam uas nws tsis muaj txoj kev cim nco zoo lawm, yeej keev pom tib neeg tuag zom zaws yam uas suav tsis thoob. Yog li ntawd kev haus dej haus cawv no kuj yog ib qho muaj kev phom sij loj tshaj plaws li. Twb tsis yog muaj teeb meem ntawm kev tsav tsheb xwb, tsis hais kev sib ntaus sib tua, ntaus tej poj niam me nyuam los ib yam nkaus, yeej yog los ntawm kev haus dej haus cawv ib yam nkaus. Tsis tau txhais tau hais tias peb yuav tsum tsis haus, tiam sis mas yog peb haus lawm peb kuj tsis txhob haus ntau tshaj li qhov uas peb lub cev txais tau, thiab tsis txhob haus txog rau qhov uas peb lub cev tsis nco qab txog dab tsi li, thiaj li yuav tsis ua rau peb ntsib kev phom sij tau. Dhau ntawm uas kuv coj peb los mloog txog kev haus npias lawm, kuv yuav coj peb los paub txog kev haus dej kaw cua ne nws yuav muaj kev phom sij dab tsi rau peb lub cev thiab. Yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws peb sib cog mloog seb nws ho phom sij li cas. Qhov ib no yog ua rau peb tsis xav noj zaub noj mov. Thaum lub sij hawm uas koj haus dej qab zib los yog cov dej kaw cua ntawm no xws li yog Pepsi thiab Sting thiab muaj ntau ntau yam, yog thaum koj haus lawm, koj haus tag lawm koj hnov tau hais tias koj lub plab yuav tsam, vim rau qhov cov dej kaw cua ntawm no hauv lawv kaw ib co gas nyob rau hauv. Thaum uas yus haus tag lawm ces nws yuav hnov tau hais tias ua rau yus lub plab npau. Thaum hnov tau li ntawd ces ua rau yus tsis nqhis dab tsi, ces kuj yuav ua rau yus tsis qab los noj mov, tsis xav noj dab tsi. Qhov ob ntawm no yog ua rau yus cov kaus hniav ntais thiab ua rau yus cov pob txha phom. Vim rau qhov cov dej qab zib ntawm no hauv nws muaj ib co carbonate nyob rau hauv. Yog peb haus ntau tuaj lawm cov carbonate ntawm no nws yuav mus rhuav tshem peb cov kaus hniav ua rau phom thiab ntais tau. Tsis tas li ntawd xwb kuj yuav muaj kev phom sij rau peb cov pob txha ib yam nkaus. Yog haus cov dej kaw cua ntawm no ntau tuaj ntau, nws yuav ua rau peb cov pob txha phom tsis khov thiab nkig. Haus dej kaw cua ua rau muaj mob. Hauv cov dej kaw cua nws yuav muaj ib co xam carbonate. Thaum uas haus ntau tuaj lawm nws yuav mus npau rau hauv peb lub plab, tom qab ntawd yuav ua rau peb mob ncauj plab tau. Tsis tas li ntawd xwb, cov dej kaw cua no nws kuj qab zib heev, nws tuaj yeem ua rau peb mob ntshav qab zib mob ntshav siab tau. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua tus, no yog ib qho kev paub me me uas coj los share rau peb txhua tus tau paub hais tias ntawm no yog yam uas peb niaj hnub haus tas li. Qhov ntawm no kuj tsis tau txhais tau hais tias peb yuav tsis haus, tiam sis mas yog peb haus lawm peb tsis txhob haus ntau tshaj li qhov uas peb lub cev txais tau. Yog thaum haus ntau tshaj li ntawd kuj yuav ua rau muaj kev phom sij los yog muaj tej qho tsis zoo tshwm sim rau peb thiab. Es yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, yog hais tias nej muaj dab tsi, muaj tej yam dab tsi xav kom kuv nrhiav lo lus teb coj los hais rau peb sawv daws tau mloog los thov nej ho muab sau rau hauv comment los yog sau ntawv rau kuv thiab, es kuv mam li nrhiav lo lus teb tshawb fawb kom tau coj los teb rau peb txhua tus. Es yog li ntawd, yog hais tias nej nyiam kuv qhov clip ntawm no, pab share, pab like thiab pab subscribe rau kuv thiab, es thov ua tsaug ntau.